ole üldse nii palju tegelikult, mingi 15 aastat. 92 või? Kus see prügikast on? Siin alla sai kuskile pandud, parem see kuskile endale. Ma tean, ma käisin USA's, käisin mingi maailma suurim underground lake või maalune järg nagu kalju sees või kuskil. Ja siis seal oli aasta arv, mingi indiaanlased oli nagu salatud selle olid. Indiaanlased on aasta arv. Üks kolmest kohast maailmas, kus saab nagu tunda täielikku pimedust, et absoluutselt kuskilt valgust ei tule nagu